Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into Until We Meet Again. We're jumping into episode 12. Towards the end of episode 11, Dean was feeding Parm this memory soup, which I dubbed so because it immediately upon eating it, he got all these flashbacks of Ian and last time he saw his sister and his niece before he was going away to meet Korn that unfortunate night, blah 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 blah. And yes, I had a couple people in the comment section asking if I realized that was the soup he asked for. Yes, I realized it. That's why I called it the memory soup. Yes, but it triggered a very strong response in Parm, and Dean's like, "Do you want to meet her?" And he's like, "Yeah." So I think that's where this episode's gonna go. So we're just gonna dive in and find out. อันน่ะโตกว่าน้องเยอะต้องคอยดูแลน้องด้วยนะแน่นอนค่ะแม่หนูรับรองเลยว่าหนูจะดูแลน้องให้ดีที่สุดและนี่แหละคือลูกผู้ชายคนโตของบ้านชัดโฟกีนี่โตขึ้นพ่อมั่นใจเลยว่าต้องรูปหล่อและก็เรียนเก่งด้วย Yeah, he was. ง่วงแล้วง่วงแล้วลูกพ่อไปนอนแล้วพ่อเดี๋ยวดูพ่อเรานี่ไม่ค่อยเห่อเลยนะเนี่ย มีบ้าง Oh, cute baby. ค่อยๆนอนนอนนอนไหมนอนไหม I mean, I can't sleep with 700 people in my face talking about ha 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 ha. โอ้โหมองหน้าโตเลยพ่อเราไม่ค่อยเห่อเลยนะเนี่ยดูสิ ก็มีบ้างสิอันนี้อีอันกล่องน้องหน่อย อ๋อกล่อมน้อง กล่องน้อง โอเค ดูสิ ไหนร้องเพลงให้ฟังนะ Cute baby. It's such a bright future ahead of him. But yeah, the more I've watched, just the more I've seen that, and the more I've talked with you guys in the comment section, just the more I've realized that I don't think it was just that one night, that one issue with their parents trying to keep them apart that drove Korn to that. Like, the more flashbacks we're seeing, the more we're seeing it in Korn's eyes, that there's something looming over him. And I was hesitant to, say depression my last reaction, because I'm not a medical professional, so I'm not just going to randomly diagnose people with depression. A lot of people put down in the comment section that he was dealing with depression. So, for lack of a better term, or because that's what you guys said, we'll say that. But yeah, it's just become more and more apparent the more that we've watched and the more flashback sequences we've seen with Korn, that there is that air of worry, sadness, or depression. And depression isn't always just being sad and whatnot. There are lots of other signs and symptoms of depression, but you can definitely see that he feels distracted, he feels worried, he feels a lot of weight on his shoulders. He has this heavy heart a lot of the times, and even though he loves Ian and Ian has been there to kind of help uplift him, there were just so many other outside forces that he didn't want to fight. He didn't want to fight anymore. And it's sad. Because he knew I needed to see those cheekbones bathing in the moonlight. Or the sunlight, I should say. ส่วนกับข้าวอาหารเช้าเนี่ยผมแบ่งไปแล้วเดี๋ยวรอข้าวผมเสร็จก็กินได้เลยพี่ช่วยไหม
เดี๋ยว Take your shirt พี่ off. ดินช่วยโรยน้ำตาลงาคั่วก็ได้ครับ แล้วโรยตรงไหนโรยยังไง โรยบนถั่วแปบได้เลยครับแต่โรยให้ทั่วๆนะ ได้เลยครับ ทั่วไหม ครับผมพอแล้วครับ แล้วโหสีสวยจัง Y'all better just have this sweet little moment cooking. สีส้มนะครับจากแครอทสีเขียวจากใบเตย See, this is what I like seeing in these series as far as like people in relationships. Like every time they hang out doesn't have to be about I love you so much or oh my god, let's make out, let's have sex. Sometimes I like to just see them have these relationship moments where it's just like, hey, we're having a normal day. We're just cooking. This entire conversation is just about how to sprinkle sugar on top of this, you know, pastry or whatever. เชลถั่ว The mung beans on the shelf. Don't take me back to that episode. พีนอย่าแซวสิครับเพราะตอนนั้นผมตกใจจริงๆนะ Mm-hmm. ตกใจแล้ววิ่งหนีไปเลยจะวิ่งหนีพี่อีกนะก็วิ่งอีกเนี่ยตายนะ พอเลยพี่ดินช่วยเรียงปิ่นโตเลยครับ And then see like the little moments that they're having in between her, sprinkle the little romantic moments inside the, you know, everyday activity. And it's like, okay, yes, this feels like a real couple. It feels grounded. It's not like a super over exaggerated kind of romance. And there's nothing wrong with the very exaggerated romances either. I just like some of these more grounded ones too. ครับ ก็กินได้แล้วดิ ได้แล้วครับ กินได้ใช่ไหม กินได้ครับ I won't let nothing happen to you. You good, girl. อร่อยไหมครับ You better look at me seductively while you eat my mung beans. ครับผม จะกินดีๆหรือต้องให้พี่ทำอย่างอื่นก่อน Child, what you wanna do? พี่ดินอย่าแกล้งสิครับ Girl, just eat the damn food. แกล้งอ่ะ ก็มีคนชอบพูดว่า พี่ชอบแกล้งคนที่พี่ชอบ แต่สำหรับคนที่พี่รักเนี่ยพี่ว่ามันน้อยไปนะ Mm. ดิน Girl, you better kiss your. อย่างนี้นะครับเจ้าคนร้ายคิดไม่ดี เดี๋ยวเราต้องไปทำบุญกันนะครับ ขนาดว่าเขายังหวาน I bet it is. พอเลยครับพอเลย ไม่เล่นแล้วครับ ไปอาบน้ำแล้วไปเดี๋ยวนี้ปากเลอะหมดแล้วครับ ใช่ไหมพี่สิ ไปอาบน้ำไปแปรงฟันด้วยโอ้ God, I just love them so much. โหอะไรเนี่ย แฮมเบอร์กของญี่ปุ่นครับ แต่ผมประยุกต์ใส่ชะอมลงไปด้วย แปลกจัง พี่ว่ามันแปลกตรงที่มีชะอมนี่แหละ ผมใช้เนื้อบดใส่แป้งนิดหน่อย ผสมกับเต้าหู้ญี่ปุ่น ปกติก็จะผสมกับหัวหอมบดละเอียดกับแครอทแต่นี่เปลี่ยนเป็นชะอม ก็อร่อยดีเหมือนกัน And go on ahead with your unique dishes, baby. ไปกินแล้วนะครับ อร่อยดีเหมือนกันนะ Oh, you know it is. You know everything this man ป makes ก is ติผมไม่ค่อยช delicious. อบกินชะอมหรอกครับ แต่พอกินกับไอเนี่ยพอได้อยู่ พอกินได้ไหมครับ You bet your ass he likes it.
Whether it was good or not, he likes it because you made it, but also it's good. สมัยเด็กๆเนี่ยพ่อชอบพาผมกับน้องเนี่ยมาตักบาตรทุกเช้าเลย ผมกับน้องก็จะโดนแม่ปลุกมาช่วยทำกับข้าวตั้งแต่หัวยังไม่พ้นเคาน์เตอร์ล้างจาน ถึงได้ชอบเข้าครัวใช่ไหม ครับ แล้วพี่ดินตอนเด็กๆเป็นยังไงบ้างครับ สมัยพี่เด็กๆเนี่ยพี่ก็ต้องมาตักบาตรกับคุณย่าเหมือนกันย่าค่อนข้างดุเจ้าระเบียบเลยต้องตื่นแต่เช้าแล้วพอตื่นมาเนี่ยก็จะโดนงอแงเป็นประจำจะโดนไม่เลี้ยวเลยว่าแต่พ่อของพามเป็นยังไงล่ะ คุณพ่อเหรอครับ คุณพ่อเป็นคนใจดี อารมณ์ดีมาก แล้วก็รักครอบครัวสุดๆครับ จะว่าไปบรรยากาศก็คล้ายๆพี่ดีนนะ Oh, don't say that. Well, I mean, you can. พี่ Hi, ดู Daddy. How you doing? ใจดีรักครอบครัวอย่างนั้นเหรอ Mm-hmm. ไม่ นอกจากเรื่องใจดีกับผมอื่นไม่ใช่เลย I mean, you could be a family man. We could try. ผมล้อเล่นนะครับ ผมหมายถึงบรรยากาศโดยรวมนะครับ เวลาคุณพ่อยืนอยู่เฉยๆจะให้ความรู้สึก นิ่งๆ ดูอ๋อจริงสิ เร็วๆนี้ผมเพิ่งรู้ว่าตัวเองมีคุณปู่ด้วยนะ แล้วก็มีคุณลุงที่ไม่ได้เจอกันมานานมาก แต่ว่าเดี๋ยวแม่กลับมาไทยก็คงเจอพามาแล้ว นิมนต์ครับ ครับ Oh, that's nice. พุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังภะรังโยมทั้งสองตักบาตรแล้ว ก็อย่าลืมไปถวายสังฆทานกับกรวดน้ำเลยนะ Yes, y'all go pour some water. I don't know what that entails or what it's supposed to mean, but the monk said to do it, so go do it. Thank you, Mr. Monk. เตรียมตัวกรวดน้ำรับพรในโยมยะถาวาลิวหาปูลาปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิติตังตุมังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปเรตุสังคปาจันโทปนราโสยะถามณิโชติราโสยะถาอายุวันโนสุขังภะลังความเข้มแข็งและเชื่อใจกัน จะทำให้ปัญหาผ่านไปได้ สิ่งที่ผูกใจโยมไว้น่ะมีทั้งดีและเสีย Ain't that the การ truth? ยกโทษให้กันคือสิ่งสำคัญ อย่าลืมล่ะ Girl, why you gotta play this ominous music? They already know they got bad and good things tying them together. Lord, that face. All that natural light just bouncing off those cheekbones that were sculpted by the hands of God. Good nose. พามบ้านหลังนี้ จะไม่มีใครทำอะไรเราได้ โอเคไหม มิสเครื่องสำอางสำหรับคนรุ่นใหม่แบรนด์น้องใหม่จากมิสทีน
ยกโทษงั้นเหรอ ยกโทษให้ใครล่ะ อินทัศน์จะโกรธใคร แล้วใครจะโกรธอินทัศน์เราต้องทำยังไงอ่ะจะว่าไปเดี๋ยวนี้ก็ฝันร้ายบ่อยขึ้นจนอาการหอบกำเริบกลางดึกพอเล่าให้พี่ดีนฟังพี่เขาก็แทบจะย้ายสมโนครัวมาอยู่ด้วย He just wants to protect you, make ถึง sure จะ you're อยากให้พี่ดี okay. นมาค้างด้วยก็เถอะมันสบายใจดี แล้วก็รู้สึกอบอุ่น ไม่ได้มีอย่างอื่นแอบแฝงนะจะบอกให้พี่ดินกลับบ้านแล้วอ่ะแต่พี่เขาไม่ยอมกลับนี่นาแถมยังอ้างเลยว่าถ้าให้กลับบ้านเนี่ยก็ต้องกลับไปด้วยกันเฮ้ย He just wants to make sure you're okay, baby. พี่ดินจะไปไหนล่ะครับนี่ไม่ใช่ทางกลับบ้านนี่ We going to grandma already? I didn't think it was gonna happen this fast. We're triggering a very reminiscent feeling. Oh, baby.ไม่เป็นไรนะค่อยๆหายใจนะครับ Just breathe, baby. ผม I thought you were already holding his hand this whole time. Yes, hold his hand. Let him know that he'll be okay. You got him. ไม่ต้องฝืนนะ ถ้าไม่ไหวเนี่ย พี่เดี๋ยวรถกลับได้นะ ไปต่อนะครับ Here we go.
จะไม่มีใครทำอะไรเราได้โอเคไหม แล้วพ่อของอินทัศน์เขาเสียไปนานแล้ว แต่พี่อันของอินทัศน์ยังมีชีวิตอยู่ดี แต่เลิกกับสามีไปนานแล้ว It'll be okay, baby. ก่อนพามจะไปเจอเขา พี่ต้องบอกก่อน เรื่องอลิน หลานสาวของอิน อลินแต่งงานแล้ว มีลูก3 คน อลินแต่งงานแล้วเหรอ ใช่ I mean, it's been a little while. หลานทั้ง3อยู่มหาวิทยาลัย ลูกชายคนโต เรียนบริหาร ลูกชายคนรอง เรียนสถาปัตย์ ส่วนลูกสาวคนเล็ก เรียนอักษร Mm-hmm. ที่เรียนบริหาร เราเรียนสถาปัตย์เดี๋ยวเรียนอักษร ใช่แล้วพาม อลินคือแม่ของพี่ ส่วนพี่อัน คือคุณยายของพี่ Okay, so now that you've completely blown his mind, are you process, baby? Because it's a lot to take in all at once, ใช่นะ and then to have to go and meet somebody. Yes. ใช่ใจไหนผมเองพามคือใครครับ พามคือพาม ใช่ พามคือพาม ถึงวันนี้ พามที่อยู่ตรงนี้ พี่จะพามา เพื่ออินทัศน์มาเจอพี่สาว ส่วนอีกเรื่อง พี่พาพามมา เพื่อแนะนำให้รู้จักกับคุณยายของพี่ ในฐานะคนรักของพี่ Mm-hmm. Gotta show Grandmama. พี่เทียนผมสับสน Understandably. สับสนว่าอะไรครับ ผมจะตื่นเต้นเพราะจะได้เจอพี่อัน ผมจะตื่นเต้นเพราะว่าได้เจอคุณยายของพี่ดี ไม่ต้องตื่นเต้นเรื่องอะไรทั้งนั้นแหละ ป่ะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วครับ ไปกัน I hope you gave her a heads up you're coming, because last thing I'd want to do is start giving Grandmama all these emotional feeling attacks unexpectedly. Like, at least give her a chance to mentally prepare. คุณยายน่าจะอยู่ในครัว พี่มาไม่ได้บอกล่วงหน้า
Okay, well, so much for that. It's like, okay, I'll go introduce myself. Don't worry, you wait here, baby. Back at the commercial break. Nissan. พี่รออยู่ตรงนี้นะ Swear, there's such beautiful instrumentals in this series. There she is. Also, maybe we could have like knocked or something, given her some heads up instead of just, "Hi, you've never met me. I'm sneaking up in your kitchen while you're cooking." Like, aside from the fact that she's already gonna have all these emotional feels from once she finds out who the hell you are, maybe we don't give the old lady a heart attack in her own home. Maybe announce yourself first. Maybe you can call her, get her attention first. Like, okay. I'm just trying not to kill Grandma, okay?จันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงน้องข้าขอชามขอมาให้น้องข้าขี่ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่ง Gonna hug your sister grandma-in-law. Hmm. คิดถึงพี่คิดถึงพี่
ดินจะหนีไปไหนอีกนะสัญญานะ Like you could see the bond that they had. Like I said, however many episodes ago, like death and committing suicide and all that stuff, it doesn't just affect the people who takes their lives, unfortunately. It affects everyone around them, and all the people they leave behind are the ones left hurting. So it's like she literally watched him grow up, took care of him, was his big sister. Almost like a secondary mother figure, and it's like, it's just beautiful. Well, you keep putting me through these emotional circumstances. คุณพ่อคุณทวดเสียตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ คุณทวดเสียไปนานแล้ว นานจนจำแทบไม่ได้ แต่แม่คุณยายทวดเนี่ยเพิ่งเสียไปเมื่อ10 กว่าปีนี่แหละลูก แล้วคุณยายอยู่กับใครล่ะครับ ในเมื่ออลินเรียกแม่ก็ได้ Girl, I ain't met her yet. เรียกแม่ก็ได้ลูก เพราะยังไงตอนเนี้ยพามก็เป็นแฟนดีนไม่ใช่เหรอลูก คุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยแล้ว คุณยายอยู่คนเดียวเหรอครับ อยู่คนเดียวจ้ะแต่หลานๆมาเยี่ยมกันบ่อย ไม่เหงาหรอก ถ้าผมจะมาหาคุณยายบ่อยๆบ้าง จะได้ไหมครับ Yes, y'all can cook together. พามที่เนี่ยยินดีต้อนรับลูกเสมอ คิดถึงก็มาหาบ่อยๆนะลูก ไว้ผมจะมาหากับพี่ดีนะครับ And I'm gonna come without Dean ผ too. มจะพามาหาบ่อยๆ วันหยุดถ้ามีโอกาสจะพามากินข้าวด้วยกัน โอเคไหมครับคุณยาย Look how happy she is. Like she's getting back that piece of herself that she lost all those years ago. And she's getting to make up for lost time.พี่ดีนไปกินข้าวกันนะครับ คุณยายทำเตรียมไว้เต็มเลยครับ I mean, actually, I was just cooking for myself. Y'all showed up out of nowhere. I only made enough for one, but I guess I can share. ทานเยอะๆนะลูก ครับ เนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดี อ้าว มานั่งมา พามาได้ไงเนี่ย Okay, so maybe she was expecting them, so she probably cooked ข้าง a นอกเห็นแต่ little รถพี่ extra. ดีนนึกว่าพี่ดีนจะมาคนเดียวซะอีก แล้วนี่วันนี้พาแฟนมาเปิดตัวกับคุณยายเหรอ พี่ดีนไปค้างด้วยเมื่อวาน ไม่คิดว่าวันนี้พี่ดีนจะพาเปิดตัวกับคุณยายนะเนี่ย แน่ดีนยายบอกแล้วว่าอย่ารังแกน้อง I didn't tease ไม่ him. ได้รังแกนะครับยาย I'm a good อ๋อ boy, ไม่ได้รังแก Grandma. แสดงว่า น้องสมยอมใช่ไหม เปล่านะครับ I'm a นี่ lady. ก็ท ทำอะไร Girl, จะเป็นลม mm-hmm. แกนะลูก Y'all a little bold in front of ำเป Grandma. ล่าครับคุณยาย พี่ดีนไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นแหละครับ แล้วพี่ดีนไปคุยกับคุณยายยังไงอะ
คุณยายถึงยอมรับได้ขนาดเนี้ย พี่กระเป๋าทำอะไรนะ น่ารักแบบนี้เนี่ยจะไม่ให้ยายยอมรับได้ยังไง แล้วพี่ชายเราอะเขามาสารภาพเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกที่เจอยายแล้ว คนจริง นี่กะเอาคุณยายเป็นพวกตอนพ่อแม่กลับมาใช่ไหมเนี่ยโตเล่ แล้วที่พี่ดินจะพาพามไปค้างแพที่กาญจนบุรีนี่ คิดจะทำอะไรหรือเปล่าคะ แน่สารภาพ Y'all มานะ nosy. Y'all need to get out my business. พี่ก็แค่ อยากได้รางวัลจากพามที่พี่แข่งชนะไว้นะ Mm-hmm. ได้ให้ไปด้วยกัน เขินละเลิกคุยกันไปเอาจานมา ค่ะ เดี๋ยว It's like y'all too damn nosy. Go get some food. เอากับน้องเลย น้องไปแล้วไงแฮปปี้นะวันนี้อ่ะ ก็ธรรมดานะ ธรรมดาน่ารัก พี่เอานิดเดียวพอนี่พี่กินมานิดนึงละ ตักให้คุณยาย ลองสิลูกอร่อยไหม Y'all better have this nice little family dinner. อะไรครับ พี่ดินสั่งด้วยเหรอครับ อยากรู้ไหมพี่สั่งตรงไหน อยากดูครับ แล้วพี่ดินสั่งตรงไหนอะครับ You coming with your little floppy hat. I was just sitting here thinking I haven't seen Winning Team all episode. เก็บดีๆอ่ะ วินมึงช่วยเช็คของด้วย พี่ดิน พาม I love how gentle he is when he talks to แหม Punk. ประธานครับ ใช้หน้าที่ในทางไม่ชอบอีกแล้วอ่ะ ผมก็อยากพาแฟนไปด้วยเหมือนกันนะ Well, then you should become president. ไปขึ้นรถไปได้แล้ว โอ้ย พี่วินน่ะ ยุ่งเหรอมึงแหมคู่นี้สวีทกันแต่เช้านะครับ Mm-hmm. เอ้ยอยู่เลยนะไอ้พาม แหมน้องพาม ตั้งแต่คบกับไอ้ดีนมาเริ่มซาดิสตามมาแล้วเหรอฮันแน่ฮันแน่อะไรฮันแน่อะไรของมึง มาก็ช้า ขึ้นรถไปได้แล้ว โอ้ยเฮียพูดมาก ไป อะไรเนี่ย Mm-hmm. You better take your ปล่อยเขาส man. วีทไหม เฮ้ย พี่ดินครับ กระเป๋าครับ อย่าไปสนใจคำพูดมันเลยอ่ะขึ้นรถกัน ครับ But I mean, they're not wrong. I'm sure all of them would have loved to bring their significant other along. So, you know, he is abusing his power a little bit, but I'm not upset about it. I mean, look at all those extra seats on the bus. เดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งเราจะแวะปั๊ม จากนั้นจะยิงยาวไปจนถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควพากินข้าวเที่ยงก็ค่อยเข้ารีสอร์ทกัน พี่ดินว่ายน้ำมาทุกวัน ไปเที่ยวแม่น้ำอีกไม่เบื่อกันเหรอครับ เจ้าพวกนี้มันชอบน้ำอยู่แล้ว ไม่เบื่อหรอก I mean, what's to get bored of? Fine-ass men and Speedos and water and deliciousness and water just bathe. โอ้ Mm-hmm. ย เขาสองคนจะรู้ไหมเนี่ยว่ามีพวกเราอีก8-9 คนนั่งอิจฉาอยู่ตรงเนี้ย This gonna be the whole damn trip, so นี่ get มีคน used ป้ to อน it. ต้องเลยเว้ย Y'all, you better look at him lovingly. Mm-hmm. Team, you may not be ready to
do things in public yet, but Wynn's ready for it. Wynn ready to give it up. มีอะไรครับน้องพามผลไม้ครับโอ้พี่อยากได้คนป้อนด้วยอ่ะทีมอะไรช่วยป้อนให้คนขี้เหงาหน่อยParm, you better instigate. เร็วป้อนกูหน่อยดิ I thought for a minute Parm was just about to go around to everybody on the bus and start making them feed each other. เอาเฮ้ยอะไรวะ Team, feed your man. You want to get some good sleep tonight? You feed your man some fruit. ร้อนจังวะเนี่ยดีนะนี่ที่เอาบวกมา สวยปะไปถ่ายรูปที่สะพานกันปะเฮ้ยยังเพิ่งขอดูตรงนี้ก่อนเนี่ยไปตรงไหน I love them. อ่ะใส่หมวกไว้ขอบคุณครับไปถ่ายรูปกันพี่ดินปะให้พี่ถ่ายให้ไหมครับขอถ่ายรูปนี้ก่อนอย่าไปถ่ายตรงนู้นตรงนู้นสวยกว่าพี่ดีนผมมีเรื่องสงสัยพี่ดีนกับพี่วินนี่รู้จักกันมานานแค่ไหนแล้วครับก็สมัยม.ปลายแล้วนะตอนนั้นพี่ไปงานเลี้ยงกับคุณย่าที่โรงแรมริมทะเลแล้วเบื่อพี่ก็เลยไปว่ายน้ำของโรงแรมดันไปเจอวินเข้าตอนนั้นเนี่ยเห็นเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันพี่ก็เลยชวนมันแข่งว่ายน้ำ And they've been friends ever since. ก็รู้ว่าเราจะไปต่อมาไว้ที่เดียวกันโอ้โหนี่ก็เด็กมากๆแล้วนี่ครับแล้วพี่วินเขาสักแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับสักอย่างนี้ตั้งแต่ม.5 แล้วมันดูหนังแล้วมันชอบมันก็เลยชวนพี่ไปสักตามพี่ดินสักด้วยเหรอครับตอนแรกพี่ก็ไม่ชอบ Where? แต่พอ Because ไปเห็น heaven ของ knows จริง I แล้ ain't ว seen เนี่ย it yet. พี่ก็เลยชอบแล้วก็สักเบา I'm intrigued. ๆอยากรู้ไหม Yes, yes I do. อยากดูครับแล้ว I mean,สักตรงไหน girl, you've already seen him in his. พี่สักตรงนี้ Hey, you asked. เดี๋ยวพี่ให้ดู Please do. Praise ไม่ดูแล้วครับ Jesus. ไม่ต้องเกรงใจท่านประธานไปถ่ายรูปสวีทสาว Yes, กัน please. Take photos of the tattoo. Oh. Okay, yeah, those photos too. ไปถ่ายรูปกันแล้วเรามาถ่ายรูปกันบ้างปล่อยเขาไปเถอะ Yes, I was gonna say I've seen Dean shirtless in a Speedo and all this other stuff, and I ain't seen a tattoo yet, so clearly it's somewhere delicious. 1 2 3 I'm hoping some popcorn as we get to ถ่า see ยปี it. หน้าเลยปะเนี่ยกูเก็บเป็นอัลบั้มรูปมึงขายได้ สนุกไหมสนุกมากครับเอาไว้ทริปหน้าเราไปเที่ยวกันอีกนะครับนี่เพิ่งเริ่มต้นทริปพูดถึงทริปใหม่แล้วหรือไง Got a plan to go to a beach. ไม่ได้ Y'all know what happens when we go to Thai beaches in this series. ไว้ทริปหน้าเราไปไหว้คุณแม่พามที่อเมริกาด้วยกันนะ I mean, I guess we got beaches over here in the States too. That's fine. ครับ Maybe any beach will do. Maybe it's not just Thai beaches. ไม่ว่าเธอจะเจอเรื่องไหนจะร้ายแรงเท่าไรจะไม่ทิ้งไปอยากรู้ยังมีฉันทั้งคนเธอจะผ่านพ้นคืนวันน้อยใจจะยังมีฉันยังไงไม่ห่างไปไอ้มิวเป็นไรเนี่ยกูไหวมึงเมารถเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเราจะนอนกันในโซนวิวเขื่อนแต่ละห้องนอนเนี่ยจะนอนได้ห้องละ2 คนแต่ละห้องนอนเนี่ยจะมีห้องน้ำอยู่แล้วโด
ยวไปแบ่งกันละกันว่าใครจะนอนกับใครส่วนถ้าใครอยากจะกินอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ให้มาที่ล็อบบี้นี้เขาจะมีของขายโอเคนะและไปพักผ่อนกันให้เรียบร้อยส่วนถ้าใครอยากเล่นน้ำก็เล่นได้แต่ระมัดระวังกันละกันประมาณนี้เดี๋ยวเจอกัน I wonder who Dean's gonna stay with. I wonder who Wynn's gonna stay ริ with. มสุดของเราอะไรใครนอนด้วย Well, girl, you wanna sleep tonight or not? เฮ้ย Okay, but why y'all wearing clothes? Lord, natural sunlight on his cheekbones, praise Jesus. ผมลงไปเล่น Oh, น้ำ you ได้ไหม can ครั go บ in as deep as you want. เอาสิ Why is everybody swimming fully clothed? I don't understand this. Y'all couldn't just let me end this episode on a happy note, Lord. ทำไมชอบกินไอติมจัง อะไรที่เป็นของหวานอ่ะ อินก็ชอบหมดแหละพี่กรณ์ แต่พี่ว่ามันดูหวานมากเลยนะ Clearly troubled if you don't like ice cream. คำหนึ่งนะเร็วพี่ Okay. Okay. Hello friends, future Topher here. So I have spent days, like nearly a week, editing this reaction because, as you may have noticed, about halfway through my camera cut out and I needed to free up space on my memory card, all that jazz, blah, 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 blah. So I did that. And then when I came back to continue off where I left off, ended up having some audio issues, which was quite unfortunate, and similar issues that I had in the past. And then I got a new microphone and I thought that it fixed it, but maybe it was the port on the camera, or you know what, I don't know. But needless to say, there were audio issues, and I spent the last like 3-4 days just like trying to go over the areas where the audio was just terrible and trying to like dub over. So there are some points, especially towards the end of the episode's reaction, where the audio might seem a little out of sync a little bit, because like I said, I went over and I tried to dub, but trying to dub over natural speech that I did like a week and a half ago, if it were a script or I were acting or something, then, you know, there'd be a certain cadence and a certain rhythm and whatnot, and I could mimic that. But trying to mimic myself just talking as a normal person is hard. It's hard. Like I said, I spent days, and in the last 2-3 days that I spent dubbing over, I've only gotten through about like 10 or 15 minutes worth of stuff. And those were just like little one-liners that I did throughout the actual video reaction. I attempted to try and start dubbing over my Topher Thought section, which was like 20 something minutes long, but that just proved to be a monster of a undertaking. So I figured either I could spend the next however many weeks trying to do that, and then you guys can get the reaction then, or I can just give you guys a warning now that the audio for the Topher Thought section is funky and off, and if you can't stand listen to it, just don't watch it. I at least dubbed over for the episode so you could watch the reaction to the episode. If the audio in the Topher's Thoughts is too wonky for you, that's fine, don't watch it. The reaction to the next episode will be out
relatively soon, so I'll summarize them, in that reaction. But I figured you guys would rather have the reaction out now so that I can continue putting out the rest of the reactions in a timely manner, rather than waiting however many weeks it would take me to try and dub over my thoughts, which I don't know if I would ever actually be able to successfully and convincingly do. So that's what's going on there. Sorry about that. If you can stick around for the thoughts, I hope you enjoy the thoughts from what you can hear. And if not, then I'll see you guys in the next reaction. Love ya. Okay, so they didn't end the episode on a completely sad note. I was about to be so upset because this series has been notorious so many times where it's like, okay, we just had a really cute moment, we had a happy moment, yay, and then they go flashback to cornering, or they have some sort of, ominous, suspicious music while Dean's on the phone, and I'm like, y'all can just let me have this good moment. Y'all can just let me have it. But they didn't do it this time. They tricked me. I thought they were going to, but no. They're like, okay, we're just going to give you this sweet little moment. What relevance does it have? I don't know. Maybe none. I don't care. All I care about right now is the fact that it's a happy moment, so I get to end this episode in a happy place. But yes, Lord, we went through so much this episode, and once again, let me just say the acting is fantastic. Such good acting. We started off flashing back to when Korn was a baby and how much love he had around him and how much his father adored him. Absolutely adored. Not Korn, Ian. How much his father absolutely adored him, and just all the love he had around him, and it was sweet, and just sort of showed the dynamic that was existing before all of the other extraneous circumstances came into the picture. Then we went to the cute little moments with Dean and Parm, the cooking and the breakfast and the eat my coconut and going the mung beans on the shelf, and and then they went to visit the monks and got their blessings, and it was cuteness. It was all just cute. Like I mentioned in those scenes, I loved seeing the relationship just have this sort of sense of normalcy. Not that anything's wrong with having these series where, everything we see with our main ship is this hyper, over-exaggerated romance. Everything is romantic gesture. Everything is either romance or we're fighting or blah, blah, blah. Everything we see with these people in the ship is related to this ship. It's probably a terrible way of saying it. But in a nutshell, what I'm trying to say is like some of these series, every scene that we see our main ship in, the only interactions that we really see are either them being lovey-dovey, oh my god, I love you, romance, we're falling in love, or we're fighting. And it's none of this relationship building. What I love about this series is there's a lot of time taken. They take their time, and it's slow moving pace, and they build these relationships. It's not, okay, we just fell in love overnight. Okay, now we're fighting for some reason because something happened. All right, now we're in love again. Here's the moments. I just woke up and I'm making you breakfast. Okay, well, can I help you with anything? Sure, you can sprinkle the sugar over here. And did these scenes need to take place? No. Did that particular scene where, they were just cooking and whatnot add anything to the plot of the story? No. At least I don't think so. Who knows? We still got episodes left. Maybe they'll come back. But no. There was a nice little callback to earlier in the season where, the mung beans on the shelf and, Parm ran off, and it was like episode 2 or something. But yeah, that whole, introductory scene had no relevance to the plot, really. It was just character building. It was world building, and it was relationship building. It was seeing these characters just in a normal day-to-day life. We're cooking. We're having a good time. We're focusing on food. It's not about, oh my god, I love you so much. Yes, romance was sprinkled in there a couple times, and Dean can't help it. He looks at Parm, and he just looks at them lovingly, and he just wants. That's just Dean. That's okay. But still, like the whole scene wasn't driven to be like, okay, this is gonna drive the plot. It was just a nice moment, and there's been so many of those moments between them, between Win and Team,
and even friendship building between him and now team and Parm. Like there's been so many of those little moments where it's like, are they necessarily relevant to the plot? Do they need to be in here in order for the story to progress? If we took these moments out, would the story make less sense? No. But they just build a world. I love it. So they went to see them. They saw the monks, got their blessing, and then Dean started driving somewhere that wasn't Parm's house, and Parm was like, "Where are you going? Where are you taking me? This ain't my house." And then all of a sudden, once like a couple seconds later, you could see in Parm's face, he realized where they were going. It's almost like he was looking at the roadways, and it was nostalgia. Like he could remember walking or driving down these roadways. He knew exactly where he was being taken, and he started to feel some type of way. You could see the worry start to set in, and he had mentioned in the episode that the more and more he's had these dreams, he actually started hyperventilating a lot, and then while he's sleeping, and Dean was saying how he was going to move in with him, and he was like, no, it's fine, like, he just wants to take care of him. So he's feeling a lot of emotions, and especially recently, it's been like this increase in getting significantly stronger. So I feel like this was something that needed to happen. It's almost like a cathartic release. Like even though it's not his sister, it's not his grandmother, so Dean, who's inside of him, needed that. I don't want to say closure, because it's not like he's going anywhere, but maybe. I feel like he just needed that moment to actually reconnect with his sister who he left behind, because he never really got a chance to say goodbye. All he said was, "I'll be back later for dinner." He didn't have any intentions of the night turning out how it did. So it's not like he got a chance to say, "I love you, goodbye," blah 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 blah. So he just needed that sense of. I feel like she needed that sense of closure and whatnot. Because she's been living all these years, and she never got to say goodbye to her baby brother, who she had such close, and as they illustrated through a lot of these flashbacks on this episode, such a close relationship with. She watched him grow up. She took care of him like a second mother in a sense, and like. It was a necessary thing. So I'm hoping that this meeting helps in relieving some of the nightmares, or at least reducing the intensity in a certain sense. Now that this sort of cathartic release is happening, because the second she turned around and saw Parm, she didn't see Parm, she saw InTouch. She saw InTouch was standing there in her doorway, and she broke down, and they had that beautiful moment, just embracing each other, and just. But even before they finally hugged each other, I was thinking, man, this acting is incredible, because there was like this 45 minute and a half period of time where they were just looking at each other. Not a single word was said. It was just look, and their eyes were saying everything. Everything was being said through their eyes, and it's just, oh my god, incredible acting. And then when they finally embrace each other, tears just it's like, all the feels. So I'm glad that this did end up happening this episode, because, like I said, it needed to. I'm hoping that it helps everyone kind of move forward, because I really hope that Dean and Parm don't have to live their entire lives with these looming nightmares. Like, they know the backstory, they know what happened, they know all of this stuff. So it's like having memories, whatnot, that's cool. But I just feel like it'd be such a terrible inconvenience to be living life constantly with those kind of nightmares uncontrollably. Sorry, my mom staying with me, and she's currently watering my plants. So she's posed up against the window. She does what she does. But yeah, after the emotional breakdown, they had nice conversation, and then Donadell also came to visit, so that my grandma was cooking as much as she was. And they had this fun family moments there where
where they're all trying to get into like, okay, what down, girl, what happened on what happened on I know he stayed the night in Palm, the grandma's like, I told him, he's like, I didn't do it, like, I didn't do anything. He's like, don't worry, we didn't do it, grandma, only Dean did it. And they're like, Dean did what? I'm like, yes, Dean did what? He's like, oh no, girl, like, grandma's like, I think I'm gonna faint. I'm like, girl, you praise Jesus. But it was nice, just family moment. And it's nice. You can see how grandma felt a sense of like complete, like a second that after they had a whole reuniting, and they were sitting on their couch talking. Like you could see the joy in her. Like she reclaimed that lost. And I know it's a kind of weird dynamic. Obviously, yes. Not physically. He's not physically poor. But and like even spiritually, like inside, they're still their own person. So like yes, she's interacting with them as grandchildren, but also as her brother and his lover, and it's like it's a strange dynamic. I'm sure for all of them, and it's a whole lot of mental processing that I'm capable of. But still, it's just nice to see them have that nice family dynamic. She's like, no, you're always welcome to come. Like, yes, y'all have these parties and build this relationship. Yes, I support this. And then we finish out the episode. More cuteness on the swim team, river trip, wherever they read. And just lots of cute moments. Dean and Win on the Dean and Parm on the but Dean and Parm on the bus, feeding each other, and I'm like, y'all already knew that y'all knew that this entire damn trip. Y'all can't act surprised by anything. Cannot act surprised by the fact that boys that tease and hoot and hollering because y'all. Like he said, President Dean is power, and he absolutely is. I'm sure everybody will bring their girlfriend, boyfriend, I mean, everybody, fine, bring their boyfriend. I'm sure everyone would have loved you. But Dean got you because he's president. Yes, he's abused his power. So you should know that you're gonna get some teasing and some ridicule. It's all coming from a place of fun. It's all coming from a place of love, because obviously they love harm, they love hate, jealousy, there's nothing jealous and anything like that. But yeah, it's just cuteness, and then bringing the fruit to Team. He's like, nah. It's just cuteness personified, and women fully clothed, which I don't understand. Because y'all got these amazing bodies, whatever. Not my business. But yeah, cute. So, and then we ended the episode cutely with Ian and Colin just conversation down. Any further, no sad so all in all, great episode. And I'm curious to see what we get into episode 12. I think there's 17 or 17. One of those numbers. Number of episodes. 17, I think. Yeah, so five or so episodes. Obviously, we've been talking about Dean's parent lots in the last few episodes. So that's a lot to resolve. We mentioned that Parm's mom and brother were visited from the States sometime after the New Year. His grandpa and uncle he's never met. So I'm assuming that plot will take place. We haven't seen Alex in a while. Maybe that's a plot. Maybe not. Manow and glasses Superman. That's a plot that I need to have happen. Yeah, so there's still a couple little threads that I can see being excited to see where they end up. I hope you guys enjoy this reaction. Don't forget to like, subscribe, share, turn on notifications so you know on my shit. And just anything else you like to react, be sure to react, to be comments as we can. If you like to support the channel in other ways, over on Patreon, you can do what you want to. I'll see you guys in my next video. Love you. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. Love you guys.